Lam lun kabochethek lapen jutang aphan kachinghonpik abangphu Langlokso Kangbura Rongphar arong amekar Karlitang Bhoben Teron aphan ningkan isi kechok karli arni kachikimo padopon. Kedamtang Arung niphai 25 arni Langlokso Kangbura Rongphar arong amekar Karlitang Bhoben Teron bangso apirthe pen kachi-o tekang ningkan isi kechok arni alangli chor adon arap chepho chero rongber rongthak arat lapen alangli jirpo jirpi atum chetongdunsi kachikimo asai kedengpon. Karlitang Bhoben Teron alangli ta inut Karbi ajutang jubat lun lam tomo kachinghonpik ajok kaiketa alangli lun lam tomo mate jutang aphan kachinghonthek abangphu pusi Langlokso ahavar lapen Karbi Anglong along ta nongnam chethanglo. Karlitang Bhoben Teron alangli ke Langlokso ahavar lo kacharli ariso ejang atum aphan mathaponsi Nihanglangso English LP School setame kedamtang 1992 aningkan pen pangchengponlo pusi pachinipon. Pini arni apor ahut alangli sangte dorde cho-en damjuilo. Lasi nelitum ningduk alanglison Karbi akhei apharman aphan keklemponthek, kedamponthek, jutang jubat ansose pangchopon nang pu mathaponthip kethek ajoine pini labangso apirthe pen kachevoijui abangke nelitum kadokave mate khei along akelos thepiklo lapen nelitum kalukson thepiklo pusi nelitum kadokave ta matha lapen neli Langlokso Jutang Havar Amei achunbang ahin pen sitame ningdukpik lapen Karbi akhei akelos thepiklo pusonsi nelitum matha pen pini nanglitum athengno neli lamthe kejai laponsi ingtonkoklo. Lasonsi Karbi Cultural Society mate KCS Langlokso ahavar along pusitame kejapon abangphulo. Anparta alangli ke Diphu Taralangso along Karbi Youth Festival along ta kachepate aterang atum aphan judge mate kangkrung kangsai asai sitame ningkan kethom an pardunron pen klemdunlo pusi thanpon. Bonta alangli kopai kelangno pen ajok tongsekot pen isi kemanghu meme akeso pen ajok kedamtang 2021 aningkan Arung niphai 25 arni bangso apirthe pen che-o nangkoklo. Alangli penang an KCS along sitame nangklemdunbom nangdamdunbom pen nelitum Langlokso Havar Amei pen chingvai chingsai pensi alangliphan ningkan kethom a-terms an mate alangli ningkan kethom an kechoksi judge dodunlo kangkrung kangsai. Laso asai angdeng ta alangli dengdunlang, nelitum ahin pensi chetoidunlo lapen alangli mesen pen ingkrung ingsaidun lapen alangli judge mesen a-record alangli chevanlo. Alangli bangso apirthe pen kachekak nangkok ajok alangli chor sangpi Jilina Hansepi lapen asomar bang kethom atum aphan chepamo tekanglo. Keduk alam chikimo dam nangkok, sai si alang chotiki bom, sai chotiki pen alang pini an sitame kecho kejun avar sai sitame alang lapusi apiso aso aphan nangchepangreng ponbomlo. Lasi netum sitame ning oi le jonghe sita kopulang pu amatsi alangphan non cultural so along, mane la cultural society along alang judge chodun si netum sitame alangphan judge padodun pen alang sitame ningkan kethom an dodun pen arnam arni nangkachedondunde mate nangkelang an-e pen alangli tangte dorde che-en damjuisi nelitum sitame kaike sitame ningduk do, sitame ningduk do, sitame ningkan isek alang thilot pen sitame arnisi ne chikimoji pu nening chebidamsi pini arni ke ningkan isi choksi neli bangso neli hem asor aphan mekri meklang pen sitame mate jirpi jirpo aphan do-an sitame mekri meklang nangvendun tha pura neli chophasi pini ladak neli hem asor aphan kadokave jirpi jirpo don rap pen an sitame neli chikimo-iklo. Alangli inut Karbi jutang lun lam kachinghon thek abangphu. Apor kalipin pen sangtet kacho-en damjui abangke Langlokso ahavar aphan isi kanahok thetan lo pusi KCS Langlokso Havar Amei kongchunbang Sonsing Phangcho ahin penta ningduk chepaklangpon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.